kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia bersuci. Pada pertemuan yang lepas telah kita bincangkan tentang semua najis yang keluar daripada makhluk yang bernyawa, itu hukumnya najis. Baik itu kencing, berak, tahi, nanah ataupun darah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Yang saya muliakan, yang saya hormati Tuan Nazir Masjid Al-Falah, tuan-tuan imam, para EJK, pengurusan masjid, hadirin, hadirat, mudah-mudahan kita sentiasa dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kita semua sentiasa berada di dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi keadaan kita sekarang yang sedang diuji oleh Allah dengan wabak COVID-19. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Sebelum kita meneruskan pengajian kita, seperti biasa ingin saya ingatkan kepada para jemaah sekalian untuk sentiasa mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan kita ketika hadir ke masjid-masjid atau di surau-surau. InsyaAllah ini merupakan ikhtiar dari pihak kerajaan untuk memutuskan tali rantai COVID-19. Mudah-mudahan mendapat keredaannya Allah Subhanahu Wa Taala dan dimakbulkan oleh Allah. Kita berhasil menjauhkan diri kita daripada wabak tersebut. Sebelum kita meneruskan pengajian kita, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. وإلى حضرة الشيخنا المكرم وإلى من أجازنا وإلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد جمال الدين ابن محمد ابن سعيد القاسمي وإلى حضرة صاحب كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد ابن محمد الغزالي وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأهلنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا ومعلمي معلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa nafa'ana bihi wa nafahatihi fid din wad daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung pengajian kita yang lepas, masih di dalam Kitab Asrarit Taharah. Kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia bersuci. Pada pertemuan yang lepas telah kita bincangkan tentang semua najis yang keluar daripada makhluk yang bernyawa, itu hukumnya najis. Baik itu kencing, berak, tahi, nanah ataupun darah. Semuanya najis kecuali ada 5 perkara yang dima'fu. Kita ulang sikit. Yang pertama, bekas-bekas kotoran manusia setelah istinja dengan menggunakan batu, itu dima'fu. Yang kedua, lumpur jalanan atau debu kotoran yang ada di jalan yang berterbangan terkena anggota badan, bukan disebabkan kita sengaja ke tempat tersebut. Yang ketiga, sisa-sisa najis yang berada di bawah muzah. Muzah ini seperti stokin tapi terbuat daripada kulit, yang bentuknya itu menutupi seluruh bahagian kaki sampailah menutupi mata kaki. Anak mata kaki. Jadi atas daripada buku lali. Yang keempat, darah nyamuk, baik sedikit atau banyak tetapi tidak melebihi batas kebiasaannya, hukumnya ma'fu. Kalau misalnya darah tersebut terkena pakaian kita bukan disebabkan dengan kesengajaan. Maksudnya bukan saja-saja dipukul di baju kita. Tahu nyamuk kita pukul, tiba-tiba ada darah, itu najis. Kalau tidak sengaja, tidak ada niat, tertekan misalnya, sebab tak nampak, akhirnya mati, darahnya keluar kena pakaian, itu dima'fu. Hari ini kita sambung yang kelima, darah dan nanah jerawat. Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Ibnu Umar ini namanya Sayyiduna Abdullah, putranya sahabat Umar radhiyallahu anhu, pernah menggaruk jerawat di wajahnya hingga keluar darah, namun kemudian beliau melakukan solat tanpa membasuh darah tersebut terlebih dahulu. Seperti halnya darah jerawat adalah cairan yang selalu keluar dari bisul, begitu juga sisa-sisa darah bekam. Semua itu mengecualikan darah-darah yang keluar kerana sesuatu yang jarang terjadi, baik luka atau lainnya. Maka hukumnya disamakan dengan darah istihadah. Maksudnya begini, ketika putranya Sayyiduna Umar radhiyallahu an menggaruk wajahnya yang ada jerawat, tiba-tiba terkena jerawatnya pecah dan darahnya itu keluar mengalir, tapi beliau terus melaksanakan solat tanpa membasuh terlebih dahulu. Itu termasuk ma'fu menurut kitab ini. Tetapi kalau di dalam kitab-kitab fikah yang lain menyebutkan sekiranya tanpa ada kesengajaan. Misalnya gatal dan tak tahu wajahnya itu ada jerawat yang sudah masak misalnya,
menggaruk, terkena jerawatnya pecah, itu namanya tidak sengaja. Tetapi kalau sudah tahu seperti itu, saja-saja memicit jerawat tadi dengan sengaja, dah tahu, kemudian keluar darah nanah, dibiarkan terus solatnya tidak boleh, tetap wajib dicuci dahulu. Ya, ini kalau menurut kitab fikih yang lain. Begitu juga darah yang cecair yang keluar daripada ataupun darah yang keluar sisa daripada darah bekam. Darah bekam, kalau kita berbekam, kita sudah bersihkan, tetapi masih ada darah-darah sedikit atau cecairan yang keluar daripada bekas kita mencucuk kulit kita untuk mengeluarkan darah itu masih keluar, itu dianggap dima'fu. Jadi tak perlu kita susah payah tunggu kering dulu, dibungkus dan sebagainya, tak perlu. Sebab ini termasuk perkara yang dimaafkan. Begitu juga darah yang terkeluar atau cairan yang keluar daripada bisul. Bisul, kalau misalnya bukan sengaja dipicit, dia keluar dengan sendirinya, itu nanti dima'fu. Tidak perlu dibasuh. Kalau kita solat, tetap diterima solatnya, tetap sah. Berbeza halnya darah yang keluar selain daripada yang disebutkan. Seperti darah luka. Luka ini perkara yang baru datang. Nanti hukumnya dihukumi sebagai darah istihadah. Darah istihadah ini adalah darah yang keluar daripada kemaluan wanita selain daripada darah haid, atau dikenali sebagai darah penyakit. Kalau darah haid wanita, paling sedikit keluarnya itu sudah dianggap darah haid adalah sehari semalam. 24 jam darahnya keluar terus menerus, ataupun sedikit demi sedikit, sedikit-sedikit, tetapi hitungannya 24 jam, itu namanya darah haid. Maksimum keluarnya darah haid adalah 15 hari 15 malam. Kalau kita jawab dengan jawaban 15 hari sahaja salah. Tapi 15 hari 15 malam. Itu lamanya darah haid. Cuma 15 hari 15 malam. Kalau darahnya keluar lagi setelah hari yang ke-15, masuk yang ke-16, itu namanya bukan darah haid, tapi darah istihadah. Dia wajib mandi, dia wajib solat, walaupun darahnya keluar. Itu nanti ada dibahaskan bagaimana caranya orang yang ketika keluar darah istihadah, solatnya bagaimana. Itu nanti sama dengan orang yang kencingnya tidak tus. Kalau kencing masih keluar terus, tidak boleh nak berhenti, asyik menetes terus. Itu nanti disamakan. Jadi darah yang keluar daripada selain yang disebutkan tadi, seperti darah luka, kalaupun dia keluar sendiri, bukan sebab dipencet, dipicit dan sebagainya, itu nanti disamakan dengan darah istihadah. Jadi kalau nak solat, kena bersihkan dahulu. Kena ditutup dahulu lukanya, jangan sampai keluar daripada tempatnya. Ini. Nanti bagaimana kalau misalnya sudah dibungkus masih keluar, itu tidak masalah. Sebab darahnya sudah tidak kelihatan, sudah ditutup dengan kapas, kemudian dibungkus. Ini. Nanti hukumnya seperti orang yang punya bungkusan sebab luka itu dihukumi sebagai kulit asalnya. Jadi tak nampak darahnya, selagi itulah boleh kita buat sembahyang tanpa perlu dibuka-buka lagi. Walaupun bungkusan tadi sudah sehari semalam. Yang penting darahnya kita tak nampak dia tembus pada bungkusan tadi. Tapi catatan kaki,
pada anggota selain anggota wuduk. Nanti kalau berada di anggota wuduk, bagaimana caranya? Nanti akan dibahaskan dalam bab sahibul jabirah, orang yang punya bungkusan pada anggota wuduk. Ini ya. Jadi kalau luka, baik itu pada anggota wuduk ataupun selain anggota wuduk, wajib nanti kita basuh, kemudian dibungkus. Kalau nanti kita solat, tiba-tiba kalau tak dibungkus keluar darah, solatnya batal. Berbeza dengan tadi bisul, jerawat. Kalau kita tengah solat tiba-tiba darahnya atau nanahnya keluar dengan sendiri, itu tidak membatalkan solat sebab dima'fu. Selain luka, kalau luka tidak dimaafkan. Tidak sama dengan jerawat yang selalu dialami oleh manusia. Tidak sama jerawat seperti yang dialami oleh manusia. Sebab jerawat dengan luka itu berbeza. Jerawat dia tumbuh dengan sendirinya. Bisul tumbuh dengan sendirinya. Kalau luka, perkara yang baru datang sebab sesuatu perkara yang berlaku. Ini luka. Kalau jerawat, kita tak inginkan dia tiba-tiba tumbuh sendiri. Betul tak? Makanya berbeza dengan luka. Luka ini walaupun kita tak inginkan terjadi, tapi kan dia perkara yang berlaku, terjadi. Keringanan yang diberikan oleh syariat pada kelima macam najis ini memberitahukan bahawa masalah bersuci itu mudah. Sedangkan hal-hal baru yang dibuat seakan susah dan berat itu hanya kerana was-was sahaja tanpa berdasarkan dalil yang sah. Jadi hukum-hukum yang sudah diterangkan itu sebenarnya ingin menunjukkan bahawa masalah mensucikan sesuatu perkara itu adalah sangat mudah. Tidak dipersulit di dalam syariat Islam. Kalau misalnya kita merasa sulit, kita ragu-ragu, itu salah sendiri. Itu orang-orang yang tidak mau belajar. Kalau orang yang sudah tahu, sudah belajar, dia tak masalah. Seperti para sahabat. Para sahabat ini masalah fikahnya ini alim. Sebab langsung mendapat didikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya para sahabat, kalau masalah mensucikan perkara yang zahir, dia tidak mengambil berat sangat. Maksudnya, kalau sudah mencukupi syarat, sudah. Seperti istinja dengan batu. Syaratnya 3 biji batu. 3 kali usapan dengan 3 biji batu yang nanti akan disebutkan syarat-syaratnya. Ataupun dengan menggunakan satu batu yang mempunyai 3 penjuru yang diperbolehkan untuk istinja. Dah rasa cukup, dah rasa tiga kali usapan itu bersih, sudah. Walaupun hakikatnya tidak boleh bersih seperti kita istinja dengan menggunakan air. Sudah, yang penting sudah mengikuti syarat yang ditetapkan. Yakin sudah. Jadi terus solat. Wuduk dan solat. Agak-agak kita lah, kalau istinja dengan menggunakan batu, 3 kali usapan, agak-agak sudah cukup atau belum? Kalau kita rasa-rasa belum puas hati, wah masih ada rasa lekat-lekat ini, aduh, kena cari air juga, cibuknya dengan air, betul tak? Sebab kita masih kuat ragunya daripada keyakinan. Tapi para sahabat yang sangat diambil berat adalah masalah pensucian hati yang batin. Ini yang mereka ambil berat. Sangat ditekankan adalah masalah mensucikan batinnya. Perkara hati. Kalau masalah zahir, cukup syarat, cukup rukunnya sudah, cukup.
Ya, wuduk yang penting 3 kali sudah. Kalau kita kadang-kadang 3 kali tak puas hati, ini dah kena belum ya? Basuh lagi ya. Sampai basah semua bajunya. Betul tak? Ini sebab kita ragu. Ya. Beza ya keyakinan kita dengan keyakinan para sahabat ataupun ulama-ulama terdahulu. Jadi perkara ini jangan ambil susah. Makanya masalah syariat itu ya sangat dipermudahkan. Sudah mudah tapi jangan ambil ringan. Ini. Ya, dipermudahkan di dalam syariat tapi jangan ambil mudah. Yang penting belajar, tahu syarat, tahu rukun sudah. Ini ya yang penting belajar. Kedua, at-tarfu tsani fil muzalibi. Yang pertama tadi kita membahas tentang al-muzal, perkara yang perlu dihilangkan. Ya, yaitu najisnya. Yang kedua, sesuatu yang digunakan untuk menghilangkan najis, maksudnya alat perkara yang dibuat untuk menghilangkan najis. Di sini menjelaskan bahawa sesuatu yang digunakan untuk menghilangkan najis ada kalanya imma jamidun wa imma ma'iun. Ada kalanya benda yang keras, ada kalanya benda yang cair. Itu dua perkara ini yang diperbolehkan untuk membuat bersuci. Pertama yang cair, yang keras, yang kedua yang cair. Kita bahaskan yang pertama yang keras, benda-benda yang keras. Yang berupa benda padat yang keras, iaitu batu dan sejenisnya yang digunakan untuk istinja. Benda keras, batu, kayu. Kemudian kalau sekarang para ulama sudah masukkan dalam perkara-perkara yang diperbolehkan untuk istinja, tisu. Tisu yang kering, bukan tisu wangi, bukan tisu basah, bukan. Ya, tisu biasa yang kering, itu boleh. Batu dan sejenisnya boleh mensucikan atau meringankan hukum najis dengan syarat. Ya, ada syaratnya. Bukan dengan batu, semua batu yang ada. Ya, syarat yang pertama adalah batunya harus keras. Ya, namanya batu itu ya keras, tak ada batu lembut. Ya. Ataupun kayu. Kayu yang keras, bukan kayu yang lembut. Atau sejenisnya. Itu yang pertama, keras. Yang kedua, suci. Batunya atau kayunya atau benda-benda yang diperbolehkan untuk bersuci itu wajib suci. Ya, tidak terkena najis lain. Ini yang kedua. Bukan misalnya tai kambing yang sudah keras. Tai kambing kan bulat-bulat macam batu, tapi kalau dah kering kan keras. Ya, walaupun keras, ya, itu tidak boleh mensucikan najis yang ada, sebab dia najis. Yang ketiga, boleh menghilangkan. Maksudnya apa? Batu yang boleh menghilangkan adalah batu yang kesat, kayu yang kesat, ya, bukan batu yang licin. Cari batu yang kesat. Kalau batu licin, dia tak dapat menghilangkan najis. Sebab kalau kita tarik, kita untuk usap, ya, tarik najisnya tak ikut melekat. Jadi masih pada tempatnya. Tapi kalau yang kesat, kalau diusap, ya, dicolet dengan batu, dia ikut melekat pada batu tersebut. Itu kenapa perlu kesat, ya. Jangan yang licin. Dan yang terakhir, tidak muhtaram, maksudnya tidak dimuliakan oleh syarak. Maksudnya apa? Benda-benda keras yang tidak dimuliakan oleh syarak adalah seperti tulang. Baik itu tulang manusia, tulang haiwan, dan juga gigi. Ya, gigi manusia ataupun gigi haiwan. Itu jangan dibuat untuk bersuci. Ya, faham? Itu syarat-syarat kalau kita
istinja dengan menggunakan batu ataupun benda-benda yang keras. Ya, itu. Caranya, ya, satu batu satu kali usapan. Jadi tiga biji batu 3 kali usapan, ataupun satu batu 3 penjuru. Setiap penjurunya satu usapan. Ya, jangan sampai buat satu batu untuk 2 kali usapan. Makanya, ya, cara istinja kalau dengan menggunakan tisu, walaupun orang-orang yang bukan Islam, mereka, ya, setelah buang air mereka lap dengan tisu. Tapi caranya tidak menepati yang ditentukan oleh syarak. Mereka ambil tisu satu, digosok-gosok berulang kali. Ya, kalau menggunakan tisu satu usapan, ganti tisu yang lain. Ya, satu usapan saja. Ataupun satu tisu misalnya buat 2 kali usapan tapi tempat yang berbeza. Mungkin penjuru yang satu, ya, bahagian yang sebelah kiri misalnya satu usapan, kemudian sebelah yang satu yang bersih, yang sebelah kanan satu usapan. Itu boleh. Kalau misalnya dia ambil, dipegang usap seperti itu tak boleh. Ya, itu caranya. Baru boleh najisnya bersih. Sedangkan benda cair selain air tidak boleh menghilangkan najis sama sekali. Yang dimaksud dengan cecair di sini adalah air. Minyak cecair, tapi tidak boleh mensucikan najis. Lagi apa? Yang cair-cair, ya. Minyak wangi, minyak masak, minyak kereta, semua tidak boleh dibuat untuk bersuci kecuali air. Tidak semua air boleh menghilangkan najis, akan tetapi hanya air yang suci yang tidak berubah sebab bercampur sesuatu yang dapat dihindari dengan perubahan yang tampak dan jelas. Jadi air tidak semuanya boleh dibuat untuk bersuci. Ini perlu diperhatikan. Ya, kalau dulu kita pernah belajar tentang bahagian-bahagian air. Bahagian air ada berapa? Ada 4. Ya, air mutlak. Yang kedua air musyammas. Yang ketiga air mustakmal. Yang keempat air mutanajjis. Air mutlak, air yang suci, ya, dirinya suci dan boleh mensucikan benda yang lain. Suci lagi menyucikan, itu air mutlak. Air musyammas, air yang suci, boleh mensucikan perkara yang lain, tapi makruh hukumnya menggunakan. Ya, air musyammas ini air yang terdedah atau terjemur di panas yang terik. Ya, kalau setakat terjemur di panasnya iklim tempat kita ini belum dinamakan musyammas. Ya, kalau misalnya di Arab sana yang suhunya melebihi 40 darjah Celsius, 40 darjah Celsius misalnya, itu ya musammas, panas jadi airnya. Jadi air musammas ini dia boleh dibuat bersuci, ya, tapi makruh. Sebab apa? Dia boleh mendatangkan penyakit. Air yang terjemur dengan dengan matahari ini, ya, kalau kita pakai takutnya nanti kena penyakit kulit, penyakit baros namanya, ya, penyakit belang. Ya, pernah tengok kan orang yang punya penyakit baros, dia kulitnya asalnya coklat misalnya, tiba-tiba kena penyakit itu jadi belang-belang putih. Ini, ya, jadi kurang cantik kulitnya. Saya ada pakcik saya pun kena. Tapi untungnya dia, ya, lama-lama satu badan, ya, merebak satu badan, jadi badannya semua jadi putih. Ya, tak ada kulit asalnya sudah hilang. Jadi seperti orang albino tu. Ya, putih semua. Jadi tak belang-belang dah. Ya, jadi lain. Kalau misalnya belang-belang kan kurang cantik. Ya.
Itu air musammas. Air mustakmal, airnya suci, tapi tidak boleh mensucikan perkara yang lain. Ya, dirinya suci. Ya, air mustakmal adalah air yang sudah digunakan. Ya, untuk wudu, untuk mandi dan sebagainya. Ya, jadi airnya masih boleh dipakai. Ya, air bekas wudu boleh dipakai, tapi dia tak boleh untuk mensucikan najis. Boleh dibuat minum, boleh dibuat mandi, boleh dibuat basuh baju, tapi tidak boleh dibuat untuk mensucikan najis. Ini. Ya, makanya kalau kita punya anak-anak yang nakal, ya, yang tak nak dengar cakap, senang saja. Ya, ini ada petua ni. Ya, boleh dibuat. Kalau kita wudu, ya, air mengalir misalnya pakai air paip, jangan dibuang terus airnya. Bawahnya ditadah dengan besin atau baldi. Ya. Kita wudu, air bekas wudu kita tu nanti ditadah, airnya nanti dah habis sampai basuhan kaki, ya, kita ambil, kita bagi mereka minum. InsyaAllah anaknya jadi ikut kata kita. Ini. Tapi jangan dibagi tahu, nanti tak nak minum nanti. Ya. Oh, nanti apa, ini air basuhan kaki ni kan, jadi jijik tak nak minum. Begitu juga isteri, ya, suami kalau isterinya asyik tak nak dengar cakap, kat rumah asyik membebel aja kan, misalnya sakit telinga lah misalnya, senang aja biar isterinya ikutlah, manut kata bahasa Jawanya kan, dengan buat air wuduk itu bagi minum, tapi jangan bagi tahu. Begitu juga isteri, kalau suaminya susah nak ditegur, ya, panas baran, buat aja. Ini, ya. Tapi jangan dibagi tahu, nanti tak nak minum. Ya. Ini bukan macam nasi kangkang, ya. Yang perempuan kalau biar suaminya ikut kata tu bukan seperti nasi kangkang. Kalau nasi kangkang tu sihir. Ya, pernah dengar nasi kangkang? Ya, nasi yang sudah diliwet, yang sudah dimasak, kemudian dikangkangkan dengan istrinya kan. Nanti suaminya macam lembu dicucuk hidungnya itu. Nauzubillah. Itu sihir. Tapi ini bukan sihir, ini sunnah malah. Ya, untuk pengobatan. Ini ada berkahnya. Sebab air wuduk itu berkah. Ya, air wuduk berkah, apalagi air wuduk kedua orang tua kita. Itu berkah sekali, ya. Jadi kalau boleh balik kampung, ketika jumpa mak bapaknya, minta, ya, mak nanti wuduk airnya ditadah ya mak. Nak buat apa? Nak buat mandi, ya. Atau nak buat minum. Kau tu buang tebiat apa kau nak minum air wuduk mak ini? Ya, bukan masalah buang tebiat, tapi ini ada fadilahnya, ya. Itu caranya kalau anak nakal, ya. Dan yang terakhir, air mutanajis. Air mutanajis ini air yang tidak suci dan tidak mensucikan dirinya, perkara yang lain. Memang tak boleh nak dibuat bersuci. Ini. Kemudian air mutlak. Bagaimana kita nak tahu air itu air mutlak? Apakah semua air boleh dikatakan air mutlak? Air kelapa, ya, apakah air kelapa itu air mutlak? Air teh, apakah air teh itu air mutlak? Air sirap misalnya? Tidak boleh dikatakan air mutlak. Air tebu pun sama. Walaupun tidak pernah disentuh oleh atau digunakan oleh orang. Air kelapa kan berada di dalam kelapa. Kalau kita potong, air itu betul-betul murni, belum dipakai oleh orang. Tapi tidak dinamakan air mutlak. Sebab apa? Sebab qaidnya namanya masih melekat, ada qaidnya. Ya, air mutlak ini tidak ada qaid. Qaid ini ya yang melekat. Seperti contoh air mutlak yang kita pelajari dulu ada 7, ya, macam air. Air hujan, air mata air, air perigi, air sungai, air laut, air embun, air salji. Itu namanya air mutlak. Kenapa dinamakan air mutlak? Sebab namanya tidak melekat. Maksudnya namanya tidak melekat, kalau kita misalnya, ya, pergi laut,
ambil airnya, kebetulan air lautnya jernih, kalau kita ambil ya seperti air kosong, kita bagi orang minum. Orang tu tak tahu kita ambil air laut, akhirnya dia minum. Air ni engkau campur garam ya? Dia tak akan sebut air itu air laut, sebab dia tak tahu itu air laut. Engkau bagi aku air garam ya? Jadi nama asalnya sudah hilang, tidak melekat lagi. Air hujan misalnya, kita tadah ambil air hujan sejuk, kita bagi orang minum. Dia minum, airnya segarnya, ini air mineral ke? Padahal air hujan. Jadi nama asalnya air hujan sudah hilang, tidak melekat. Air salji, ya, kita cairkan bagi orang minum. Sedapnya, engkau baru ambil dari peta ais ya. Padahal air salji. Beza dengan air kelapa. Kita ambil air kelapa walaupun sudah diproses, airnya jadi jernih misalnya, ya, seperti air mineral, kemudian orang minum. Sedapnya air kelapa ni. Jadi namanya masih melekat. Air sirap, orang akan minum, sedapnya air sirap ni, sedapnya air TO ni. Ya, namanya masih melekat. Jadi air seperti itu tidak dinamakan air mutlak. Kalau namanya masih tetap. Ya, kalau namanya sudah tidak tetap, tidak melekat lagi, itu namanya air mutlak. Nah, itu kalau nak tahu, nak membezakan ya. Nak tanya alasan kenapa air kelapa tak boleh dibuat wuduk. Walaupun airnya itu tidak pernah tersentuh dengan orang, ya, tidak pernah dipakai oleh orang. Kenapa tak boleh dipakai wuduk? Sebab namanya masih melekat. Nah, itu untuk kita tahu bahawa air itu air mutlak. Air dihukumi tidak suci ketika berubah sebab terkena najis, baik berubah rasa, warna atau baunya. Jika rasa, warna atau bau air tidak berubah ketika terkena najis, maka hukum air tersebut tetap suci. Kerana sabda Nabi SAW, Allah menjadikan air sebagai benda yang boleh mensucikan. Air tidak akan menjadi najis sebab terkena sesuatu kecuali yang boleh merubah rasa, warna atau bau air tersebut. Jadi air itu punya sifat. Sifatnya itu cuma 3, bau, rasa dan warnanya. Jadi air dihukumi tidak suci ketika air itu berubah. Salah satu daripada 3 sifat air tersebut. Ya, sama ada berubah baunya, berubah rasanya, berubah warnanya. Ini. Jika rasa, warna dan baunya tidak berubah, maka tidak akan menjadikan air itu najis. Tapi dengan catatan air yang kurang 2 kolah. Ya, ukuran 2 kolah, ya, menurut ulama sudah ditukar kepada sentimeter persegi. Ya, kalau di dalam kitab fiqah itu kurang lebih 58 sentimeter persegi. Makanya kalau kita nak buat kolah di rumah ataupun kita beli kolah yang sudah jadi, ya, biasanya kolah plastik tu, ukur dulu panjang, lebar dan tingginya. Kalau 58 ataupun 60 cm boleh kita beli, boleh kita buat. Sebab sudah cukup 2 kolah. Jangan beli yang kecil. Ya, bukan apa, kita untuk ihtiyat, hati-hati. Ya, kalau air yang kurang dari 2 kolah kena hati-hati. Takutnya kalau kita terkena najis, terus najis semuanya. Ya. Jadi kalau air yang berubah salah satu sifatnya, baik itu bau atau warna atau rasanya, kurang dari 2 kolah, air itu najis. Ya. Walaupun tidak berubah warnanya, kita nampak najis. Seperti air kurang 2 kolah, kita nampak tai cicak ada di dalam. Hukumnya najis air tersebut. Ya, air tersebut jadi najis. Ataupun air 2 kolah.
Air 2 kolah, lebih 2 kolah, misalnya air yang ada kat luar itu, ya. Kolah yang kat luar kan besar, itu sudah lebih daripada 2 kolah. Kalau misalnya masuk kucing, kemudian mati, jadi bangkai, airnya bau, berubah baunya, berubah warnanya, berubah rasanya, ataupun salah satunya berubah, walaupun airnya lebih dari 2 kolah, tetap dihukumi najis. Sebab sudah merubah warna sifat-sifatnya. Ya. Kalau misalnya kurang 2 kolah, tidak berubah warnanya, rasanya dan baunya, ya, bagaimana kita nak bersihkan air tersebut? Caranya mudah. Jadi tak perlu dibuang. Ya. Airnya tak perlu dibuang. Yang perlu dibuang najisnya, seperti tai cicak kita buang. Ya, tai cicaknya kita buang, airnya bersih. Airnya masih najis, tapi tidak berubah warnanya, rasa, bau dan warnanya. Cara mensucikan air tersebut, ya, dipenuhkan air tadi sampai cukup 2 kolah, otomatis air tadi menjadi air mutlak kembali. Ya, walaupun tadi, ya, ada kolah yang besarnya 2 kolah, kemudian airnya cuma separuh. Air separuh kalau kita buang kan sayang, membazir. Kita buang najisnya, ya, selagi tidak merubah sifatnya, terus kita tambah air bersih lagi, ya, hidupkan paip sampai penuh, air tadi sudah jadi suci lagi, mensucikan. Itu cara mensucikan air. Ya. Begitu juga air mustakmal, sama. Kalau misalnya air itu kurang 2 kolah, kemudian sudah termasuk air yang sudah dipakai, ya, mandi, tiba-tiba air bekas mandian kita masuk lagi, itu jadi air mustakmal. Ya, cara mensucikan, ya, ditambah air, penuhkan kolah tadi, cukup 2 kolah, airnya jadi suci lagi, menyucikan. Kalau misalnya tadi airnya kurang 2 kolah, tetapi berubah warna, rasa dan baunya, atau salah satunya, itu wajib dibuang semua. Ya, wajib dibuang, semua bersihkan, baru isi air yang baru. Itu cara untuk mensucikan air. Makanya Rasulullah SAW, ya, air sebenarnya asalnya suci lagi menyucikan. Ya, air yang mutlak ini suci lagi menyucikan selagi tidak berubah warna, rasa dan baunya. Lah bagaimana? Ya, ini ada persoalan. Bagaimana kalau kita pergi tandas awam, tandas umum, ya, di dalam ada baldi yang sudah diisi air di dalam toilet misalnya. Apakah suci lagi menyucikan? Ya. Ada dua caranya. Kita boleh pakai. Selagi kita tak tahu air itu terkena najis ataupun tidak. Ya. Ini kalau kita ingin mempermudah, tidak ingin memperberatkan masalah fiqh. Kan tadi selagi air itu tidak nampak ada perubahan sifatnya, air itu suci menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selagi kita tak nampak najisnya, tidak ada baunya, rasanya dan warnanya najis, kita boleh pakai untuk bercibuk. Itu yang pertama. Tapi kalau kita nak ihtiyat, berhati-hati, kita jangan pakai. Jangan pakai air tersebut. Kita kalau nak cibuk, kita pakai air paip yang mengalir. Kita ambil gayung yang kita basuh dulu, kita tadah pakai gayung, baru kita buat cibuk. Ataupun air baldi tadi kita buang dahulu, ya. Kemudian kita bersihkan baldinya, kita isi air baru kita buat cibuk. Sebab apa? Kalau ini untuk ihtiyat, berhati-hati, ini pilihan. Ya, pilihan. Sebab tandas umum, tandas awam dipakai banyak orang. Bukan orang Islam saja yang pakai. Ya, orang kafir pun, orang yang bukan Islam pun pakai, masuk tandas yang sama.
Kalau yang Islam mungkin dia pandai tahu cara menjaga kesucian. Tapi orang-orang yang bukan Islam, mereka tak pandai bersuci menurut syariat Islam. Makanya di situ khawatir ya sudah bercampur dengan najis tempat, sebab toilet itu adalah tempat najis. Ya, ini yang untuk berhati-hati. Kalau misalnya keyakinannya kuat, silakan boleh pakai. Itu ada dua cara. Ya, kalau kita betul-betul yakin, yang penting ikut sabda Nabi SAW. Kalau selagi tak nampak najis pada air tersebut ataupun ada perubahan air tersebut, ya, dengan sifat-sifatnya tadi, boleh dipakai untuk bersuci. Itu cara dia. Ya, itu masalah mensucikan najis. Begitu juga air mustakmal. Air mustakmal, ya, bagaimana kita nak jadikan dia air mutlak lagi? Misalnya air bekas wudu. Ya, air bekas wudu kalau tidak berubah sifatnya, dikumpulkan. Ambil baldi, kumpulkan, tuang ke dalam kolah kosong misalnya. Tuang lagi dengan air mustakmal sampai cukup 2 kolah. Ya, tanpa ada perubahan warna, rasa dan baunya. Walaupun air yang diisi itu cukup 2 kolah, air mustakmal asalnya otomatik jadi air suci lagi, menyucikan. Sebab sudah cukup 2 kolah. Itu cara mensucikan air yang mustakmal. Yang tadi mensucikan air yang terkena najis yang kurang dari 2 kolah. Ya, tapi kalau yang air mustakmal, begitu caranya. Faham? Ya. Mungkin sebelum kita tutup pengajian kita pagi ini, ada yang ingin ditanyakan tentang alat bab yang kita pelajari sekarang. Ada tak? Kalau misalnya saya boleh jawab, saya akan terus jawab. Kalau misalnya perlu rujukan lagi, saya akan jawab pada pertemuan akan datang. Ada? Ya, masalah air ini perlu kita ambil perhatian. Sebabnya, ya, 3 perkara yang wajib untuk kita tahu tentang penyucian najis. Pertama, perkara yang perlu dihilangkan. Yang kedua, alat digunakan. Yang ketiga, proses menghilangkan. Proses mensucikan. 3 perkara ini perlu kita perhatikan, perlu kita tahu. Salah satunya kita tak tahu, salah dalam pelaksanaan, cara mensucikan najis tidak betul. Ya, ini. Ada? Tak ada? Kalau tidak ada, mungkin cukup dahulu untuk pertemuan kita pada pagi hari ini. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita pelajari, Allah memberikan kefahaman kepada kita, ya, dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang baik di sisi Allah. Ya, man yuridillahu khairan bihi yufaqihu fiddin. Ya, mudah-mudahan kita diberi kefahaman dalam masalah agama, walaupun mungkin tak faham pada pertemuan kali ini, tak faham, tapi insyaAllah mudah-mudahan berkat kita hadir dalam majlis ilmu, ketika nanti kita ingin melaksanakan apa yang kita pelajari, Allah memberi kefahaman. Ya, begitulah keistimewaan orang yang menuntut ilmu agama. Allah akan memberi kefahaman, walaupun bukan sekarang, nanti suatu saat akan muncul kefahaman tersebut. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan dalam menyampaikan dan menerangkan. InsyaAllah pada pertemuan akan datang, ada umur panjang, kita akan jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.